Bowerbird punya effort paling gila untuk memikat betina. Simak 5 rahasia Bowerbird, lihat sampai akhir. Bowerbird jantan buat rumah seni dari ranting, dihias bunga dan batu warna-warni untuk memikat betina. Mereka pilih warna biru cerah, karena betina lebih suka estetika ini dalam pemilihan pasangan. Burung ini bisa mencuri hiasan dari sarang lain. Jantan menari dan nyanyi di depan sarang hias, pertunjukan unik untuk impresikan betina. Sarang mereka bisa dihias hingga ratusan benda,